Bismillahirrahmanirrahim. Fa'aradu fa'arsalna 'alaihim sailal 'arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini dzawatai ukulin khamtin wa aslin wa syai'in min sidrin qalil. Dzalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illal kafur. Fa'aradu mongko padha mengo sapa ahli Sabah. Manane mengo mengingkari an syukrihi saking syukur ning Allah. Orang-orang Sabah dengan segala fasilitas yang diparingno pangeran mengo an syukrihi saking nyukuri nikmat Allah, maka barulan padha ngafiri sapa kaum Sabah. Fa'arsalna mongko nglepas ingsun, ngeculno ingsun. Sapa manane irsal ngeculno. Alaihim ing atase kaum Sabah. Sailal arimi ing bendungan arim antos saniki teng kene Yaman ana bendungan apa? Arim. Nek kula yakin Sabah ku Yaman. Mboten Wonosobo. Suwe kula niku engkar tenan. Kok nek Nabi Sulaiman wong Sleman berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Mergo sing bangun apa? Masjid Aqsa Nabi sinten? Sulaiman. Berarti Nabi Muhammad itu Isra Mi'raj lewat Sleman. Kowe nak nglamun aja nemen-nemen. Masih mergawe niate golek nafkah ya ngono ya Allah. Sono kok gedhingi wong golek urip kok dukung yo kok. Liru. Terlalu. Mamun kok nganti ngono. Fa arsalna mongko nglepas ingsun. Ngeculno ingsun alihim ing atase kaum Sabah Yaman disebut dadi ditambahi. Sailal arimi ing bendungan arim. Jamu urmatin tegese sailal arimi ing lajune utawa banjire bendungan arim. Jamu urmatin. Wa terurmai kuma perkara yumsiku kang iso ngeker apa mah. Nyekeli apa mah alma ing banyu binain sanging bangunan wa irilan ya bangunan. Ila waktu hajati temuka maring waktu hajat ning mah. Wae bendungan sesuatu yang bisa menghalau air untuk diam di situ sampai dipakai saat dibutuhkan. Sekarang bendungan dari Indonesia. Esai lawadihim tegese melakune bendungane wong Sabah al-Mamsuki kang wis dikekang dimakan perkara dikira disebut apa. Ketika bendungan mbek pangeran dilepas dijebrolno fa'az roko mongko iso ngeremno apa itu al-arim utawa selal arim jannataihi ing perkebunane wong Yaman wa amalahu lan dunyane wong Yaman. Terus mereka hidup loh gemari balok Cinawi tapi gara-gara kafir bendungane dijebrol pangeran terus tenggelam kabeh. Wabat nalan ganti ingsun rumeng ahlal Yaman bijan nataihim kelawan perkebunan loro sing ning Yaman sing segalanya indah segalanya baik digenti jannata ini ing dua perkebunan sing saiki dawatai ukulin khamti sing dua ini rasa sing banget paite tasniyatu dawati lafadz dawati tasniyah lafadz dawat utai lafadz dawat itu mufrad ini mufrad alal asli ngatasi asli ukulin khamtin manane murren banget paite basain terus banget elek. Jadi perkebunan sing dhisik iku anggur, barang-barang sing positif. Saiki mbek pangeran digenti tanaman-tanaman sing nopo? Negatif. Wis rinan terus ambune ra enak, rasane ra enak. Ya sapa kono lah pokoke bangsa. Wong marani putra wali ana sing maknane kuwi. Riyen pengen bang padha ra ro. Pokoke rasane wis muren ku pahit, basain banget elek. Pahit terus penampilane elek. Bi idhofati uklen kelan idhofana lafat uklen ukulen mau bi makna makulen lan nganggo makna makulen zawate ukulen khamtin wa tarkiya lan ninggal idhofa kados kira iki to ukulen khamtin wa yutafulan ten atafa aling atase dawu ukulen khamtin apa wa asli wa syai'in min sidril qalin lan tanaman asal wis ora usah dimaknani ning Indonesia ora ono ning Wonosobo lah ya ora ono wa syai'in nang perkara malah kira-kira dhewe malah konek min sidrin saking sidr. Jadi kula nggih iso maknani. Wong kuno namane sidr iku tak widoro nggih Pak. Padahal yo tenan kok ora mosok. Mergo widoro ning Jawa iku enak ta. Enggak enak ta.
Ngerti betul. Biasanya kuburan-kuburan. Enak kan? Iya. Oh, nak ini apa sih ini? Apa? Oh, enak. Gak enak. Oh, ini. Lah nak sing ning bab mayit itu dicampur godhong doro. Masa wangi? Oh, tapi godhong doro tenan. Mayit lho mayit. Mayit nak mati lho diubah kan gak berinso ngene apa? Tapi yo iku tenan iki. Orang nganggo kuwi mesti ngombah mas itu Sabun. Sabun buahmu. Iku modern urusan gitu. Sosok bokai kumulto barang mayit. Sidren kan maknane kan digo meretno apa wangi. Terus mbok ganti multo ya. Terus ben wangi direndam sik barang. Dadi aja ditusi tok wae. Direndam kan syaratnya direndam 5 menit nganggo sembrono musuh. Ya sembrono. Ora oleh. Nyane kene piye sih? Langsung nganggo pewangi ta banyu murni sih? Banyu murni. Hah? Kowe nak teng magelang murni sik apa wangi sik? Wangi riyen berarti. Sing sesat di. Mayit itu mayit. Iya. Nah teng mriki apa ge, Pak? Wangi sik ta kurang sik? Kowe karek ngimami sing ngedusi. Piye? Wangi sik ta banyu iku sik? Murni. Murni apa enggak? Betul lagi cuci. Gak misalnya mayitnya bermising, misalnya mayitnya nasis. Sucian ini disucikan dulu, setelah suci diwudani langsung mandi murni dulu baru molto. Sembro. Oh jangan fatwane Mustafa. Jadi sucian ini sih. Iya. Tapi nanti kitab-kitab apa soal? Di urutannya atas itu kan. Kitab pun tak kitab. Sapi naik sinten yang betul. Maksudnya kitab primbon. Betul. Tahu. Aneh-aneh. Ya jelas najis disuciani sik kuwi iya. Terus bar disuciani Saya wudu demangnya dimandikan dengan banyu suci murni. Suci murni terus bariku. Banyu sing wangi. Ini di sabun ini. Disabuni. Terus bar disabuni iku. Iku biasanya sing ngedusi iku kena aurate gak. Maksudnya wudune mayit batal gak? Ya mboten batal. Maksudnya ra batal iku mergo nganggo hukum fikih wudune mayit ra batal apa pancen ra kedeme alat kelamine. Ya mboten saged batal sing batal sing urip. Beling mesti dene. Pakai beling. Gaji mirip kira atau jadi oh terus wae ya ten kula warai guys ngaji kula teng mriki tak warai misalnya gini kalau zaman teng pondok atau wong awam lah misalnya tangi turu gak adus iku cara zamane pondok kan jenenge nyetip dadi nyetip iku ora adus tapi raine di sabuni paham kan tesane bar adus tapi gak ya itu nak buat sabun sih, terus kowe langsung nawa itu wudu. Berarti kan air itu statusnya mutahoyir. Air mutahoyir buat gua apa? Wudu kan gak sah karena airnya berstatus air sabun. Maka solusinya memang wudu dulu selesai. Nah kepengen rawuh nganggo sabun baru pakai sabun. Sehingga wudu tadi tetap pakai maun mutlak. Begitu juga saya ngaji kula nak sing adus junub, aja geman samponan sih. Nanti kalau sampean mbok gebyur pisan terus samponan terus niat junub itu kan nanti kan banyu yang di sini kan statusnya apa? Mutahoyir berubah dengan banyu apa? Busa sampo sehingga semua air karena sudah kena sampo statusnya tidak suci tidak mensucikan ya suci tapi tidak mensucikan maka solusinya nggak usah samponan dulu mandi junub selesaikan paham ya? Setelah itu baru samponan. Jika nanti kalaupun ada sisa-sisa wangi sampo, junubnya sudah kelar. Tapi nak langsung gue yang nganggo apa? Sampo, nganggo sabun kan semua itu mutahoyir. Nah, tapi misalnya sampean takok, tapi kalau dusnya kupat harus nganti ra mutahoyir ya mbok nak kira tak sarap. Tapi itu riskan, secara fikih itu riskan karena nyatanya kan ngene bareng ke baratus ngerasa mandi junub pembar pas sandukan ternyata masih ada busa sampo, berarti tadi prosesnya kan tidak sempurna. Semua air yang dipakai proses husul janabah mutahoyir, paham ya?
Sing biasa junub-junub sing payu bojone mau. Kita wis ora sering payu dadi jarang junub iso. Tapi memang kalau kadung junub itu saran saya ya mandi pakai ma'il kok, air yang apa? Bersih, yang tidak kena sampo, kena sabun. Setelah junubnya kelar, selesai mandi junub baru kamu samponan sabunan. Sehingga ketika habis mandi kok tidak sempurna, misalnya baraduan di jono busa, tetap mandinya sah. Paham ya? Itu coro ikhtiar. Jadi yang dikatakan Mustafa tadi dalam proses jenazah ya mungkin benar, mungkin tapi mungkin saya ilmu Mustafa wah gitu pokoknya. Tapi jadi kimis pak, oh kita ini kita wangi sih gitu. Oh anak kita wangi sih terus. Eleng yang buat wangi sih terus terakhir ditutup be maun nopo. Kurang dan kita zaman itu disucikan dengan banyu suci murni ya. Iya, nak sing suci. Dibisi. Maksud nak karuan mayit itu bar ngising. Kuwi ana ben kowe sebenarnya masih ramudin kok niku hukum. Nak mayit itu bar ngising bar nguyo ya tentu kita sucikan dulu. Bang, itu mesti nganggo banyu sing mensucikan. Ya artinya tidak tathir, tidak. Tapi setelah itu ya nggak apa-apa, terus pakai banyu yang apa? Pakai wewangi, terus terakhir pakai banyu murni. Mensucikan maksudnya itu nak mayitnya nak najis. Nak mayitnya nak najis orang kowe wadus sebenarnya ya udah kok. Hilangi jinabat. Lah nak mayitnya rajin apa? Misalnya pas sholat mati. Wajib ngedusi. Oh ada. Gak keyakinannya orang sini mayit mati didusikan dia kan. Mereka harus terus diuji cuma cangkem elek. Mesti cangkem elek. Wong kriting ku bahaya. Mayit yang didusi perkarane. Perkara najis apa perkara ikoman apa perkara ngesana salat apa perkara sekian asumsi nak menawa junub ben suci. Papat. Ngesahno dikur salataken. Ngesana Dikur salati ya. Lah ya kok nganti syaratnya didusi kan iso wae mayite wis gak hadas junub. Ora diudoni tok. Yo alasan ngono wis bulet kabeh. Alasan ngoten iku bulet sedang. Jadi mayit didusi ku ya tak abudi sepanjang perintahnya ngono kecuali jenazahnya apa? Syahid. Alasannya tadi nak cara Imam Malik berarti ke ketularan madzhab Maliki. Nak cara madzhab Maliki hayat itu sababut tohar. Ngono ya. Ini cara madzhab Maliki. Hayat hidup itu sababut tohar. Dan al mautu itu sababun najis. Mati itu sebab najis. Misalnya sapi itu suci toh. Sapi urip. Suci. Sekali mati najis. Sekali mati suci. Kadang lah maksudnya manusia kan gak mungkin mati dari sebelah. Serepot ngaji malam-malam. Sapi gitu kebo lho. Maksudnya ojo asu mek celeng kan pengecualian. Sapi iku sing urip iku hukume piye? Suci, pitik suci. Sekali mati badang najis. Lah saiki wong urip suci, sekali mati najis. Iku cara pikirane Imam Malik. Sebab itu beliau berpendapat karena mati itu najis ya supaya sah disolati disucikan. Itu cara pikiran Imam Malik. Ya cara kias mato, mergo trennya seperti itu Pak. Tren pola hukum fikihnya seperti itu. Ilmu. Lagi madzhab Malik Syafi'i. Apa ora ora. Engko nang hukum apa kompilasi hukum Islam gitu. Apa? Balik pengacara mesti nganggo itu. Yo ora yang nganggo kitab bro. Ya ora apa-apa nganggo iku nek tak tepaan bener ya ora apa-apa. Tepaan ra bener ya. Rungono nggih dados secara madzhab Malik itu memang dan itu kita sepakat ya dalam contoh hewan itu kita sepakat ya. Hidup itu sababul toharo. Misalnya tikus ijek urip mbok cekel najis kan? Najis. Loh. Tikus. Suci. Boyo? Suci. Kethek? Suci. Bulus? Suci. Sekali mati dipegang? Najis. Berarti al hayat sababut toharo. Wal mautu
sababun nasi. Itu cara pikiran Imam Malik. Dan pikiran ini diteruskan yang Bani Adam. Mereka Bani Adam ya berdua kewan. Mereka manusia itu hayawanun ada satu kewan. Kewan sing bisa utang. Mereka akhirnya kok diutang. Nah kok orang kewan Indonesia menira diutang itu semua. Wong Indonesia wis kadung duwe utang. Aku tahu dihitung per kepala itu ya sawah dhewe tetep malah duwe. Tol namun akhir mangsamu gratisan. Bisa nyaur ora ya ora pokoke nganggo ngono ae. Iku ora salahe Pak Presiden, ya salahe adat Indonesia, salahe sak donya pokoke utang ku tren apa. Wes remono ya. Berarti al hayat sababut thahar. Al mautu sababun nas. Nah, tapi Imam Syafi'i itu enggak terima kaidah itu untuk manusia. Kata Imam Syafi'i masyhur itu. Allah dawuh walaqad karramna bani Adam. Manusia itu sangat-sangat kami hormati kata Allah. Wa qadiyatut takrim alla yuhkama binajasatihim bil mauti. Yang namanya terhormat hanya karena mati. Wong terhormat kok dihukumi najis. Ora pelecehan. Vonis najis itu kan pelecehan. Mane Imam Syafi'i senajan to murid Imam Malik dekne ra setuju pendapat gurune. Sehingga cara pikiran Imam Syafi'i diskusi iku ta'abudi penjagane nak menawa mayite junub tapi kemungkinan kan kecil rai-rai rapayu bojone ini kan wong esuk wis bar salat subuh terus mati kan ya berarti gak junub apa bar salat apa subuh terus potongannya wong junub kan ketara lho mesti tetep sehingga pikiran Imam Syafi'i itu tak. Nah terus ada mayit-mayit yang memang punya najis, misalnya wong berbeser atau nganggo pampers mayit-mayit itu, boleh ini disucikan nganggo banyu bersih. Nah setelah itu bebas apa pakai air pewangi dulu ditutup air bersih atau air bersih dulu baru pewangi. Saya itu tidak tahu, alat dari Mustafa itu nggak tahu, tapi ya itu bener. Enggak jisa mulu kok dipaksa bener. Jadi Imam Syafi'i itu cara berpikir itu ya rada unik. Nah, tapi nak pola apa? Pola fikih itu benar Imam Malik karena tadi yang namanya hidup itu sebab suci. Sehingga tikus, boyo, ulo asal urip yo suci. Tapi nanti kalau mati najis. Nah, tapi Imam Malik itu ya terlalu manusia Allah di mail ono hukum itu. Ini gue jalalan jadi ono hukum itu kan yo ora trimo lah gimana. Pak, memang Syafi'i dan terima konsep itu karena manusia itu terhormat sekali sehingga nggak mungkin kan suatu terhormat kemudian divonis. Berarti misalnya kalau punya kalau mayit urung didusi, para pesolat ijek mau barono wong ngambung bapake perkarane wis mati urung didusi ijek mergo bar ngambung barang ya kan ora ngergani wong. Cara pikiran Imam lah mau Mustafa berarti kak orang Syafi'i dan mazhab primboni mau manut primboni. Bisa terus nak. Dari kau temu mengkono kabeh dari kata biru itu kau temu mengkono pergantian. Barang sing apik tak ganti barang sing negatif soal sing rusak. Iku jazina malas ingsun tu ing kaum sabak dimas bab perkara kafaru kang lakoni kafir sapa kaum sabak. Di kufrin tegese sebab kekafirane kaum sabak. Nganti tak rubah penghasilannya, tak rubah fasilitasnya itu sebab mereka melakukan kekafiran. Wal jazilan orang males ingsun ilal kafuro kecuali wong sing bermental banget kafir. Bilya iklan ya kan. Wahal yujazi ilal kafur wa nunilan nun. Wahal yujazi ilal kafur. Nah yujazi berarti balene. Maka kasrizak semertane kasrizak wa nasbil kafur. Ma yunakis. Tegese ora memurakasai sapa Allah. Maksudnya orang neliti nganti detail, apa? Orang neliti nganti apa? Detail. Sopo ilahu kecuali Allah. Jadi Allah niku sing ngitung detail. Senajan to cara zahir sama, tapi Allah sendiri yang ngitung detail. Misalnya kayak gini loh, rumah tenan, dia jadi sekuler, keluar dari dunia akhirat gitu, jadi orang sekuler liberal. Senajan to kelakuan rapati bener lah. Sementing mau jadi orang liberal sekuler. Misalnya begini loh, Yunakis itu. Sekarang pahlawan Indonesia itu mati enggak ketika ngelawan penjajah? Mati kan? Mati. Tapi ini mati ini disebut patriotik. Misalnya mati patriotik, mati pahlawan. Sama orang Islam yang perang dengan orang kafir ya mati. Disebut mati apa? Syahid.
Tapi yang matinya penjajah Indonesia disebut mati pecundang, atau orang kafir yang melawan Islam disebut mati sangit atau mati gak terhormat. Padahal akibatnya sama-sama mati. Mungkin sebagian orang soleh juga kena likuifaksi, mungkin sebagian orang soleh juga kena longsor. Tapi ketika dia menuju Allah, uripewu marani pangeran, marani kebaikan. Ini cara Allah disebut menuju kebaikan. Sehingga ketika mati, Allah menghormati niatnya. Tapi kalau orang mau demenan, mau zina, ketika mati dia disebut menuju perzinahan apa. Sehingga nanti ketika matinya sama, summatu asuna ala niyatihi. Itu jenis detail. Kan masyhur, Nabi kan pernah ngendikan nanti di zaman akhir banyak khosfu, banyak orang kena khosfu. Jadi sebetulnya sebetulnya saya itu tidak mau cerita hadis ini, tapi karena kadung pernah terjadi di Palu, likuifaksi tadi orang tenggelam di bumi. Sebenarnya di hadis satu banyak di antara alamat dekatnya kiamat itu terjadi khosfu lagi. Bagaimana pernah dialami kaumnya siapa? Musa, yaitu Korun. Itu sebenarnya di hadis-hadis suka, cuma kiai-kiai ramani moco mergo disalahno atau ditakok bukti ini, ayo repot. Tapi saya kira kadung ono kita ngomong saja kadung ono. Nah, tentu ya ada yang soleh juga ikut. Terus sahabat ada yang tanya, lalu kenapa yang soleh ikut ya Rasulullah? Ya kalau maksiat sudah merajalela dan yuta jaharubiyah terang-terangan tidak punya rasa malu, maka itu akan terjadi. Nah kemudian yang orang soleh Gusti sing gak melok-melok, ya nanti Allah yang sendiri yang memilah-milah mana yang niatnya baik dan tidak. Nah kenapa begitu? Ya tadi misalnya saya ulang lagi ya, ini penting sekali untuk menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan Nabi rumusnya jelas. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Orang yang komitmennya menuju Allah dan Rasul dan dia perjalanannya semua menuju Allah dan Rasul, maka dia juga dihitung oleh orang yang menuju Allah dan Rasul. Tapi wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha amra'atin yang kihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Orang yang komitmennya hanya duniawi atau wedoan tok, nanti dia mati juga dengan status penuju itu. Jika misalnya saya mati ditakoi pengenan, hak ning dunya apa? Ya ben mulang mesti kersane tiyang kenal sifat wajib jenengan, sifat mukhalif jenengan, kersane tiyang sujud teng jenengan. Kowe kek kawulaku sing apik. Terus kita ditakoki, "Mus kene ning dunya apa?" Nggih ngaji Gusti kersane ngertos ngeten-ngeten. Kersane saged dadi mudin ben tiyang mati niku boten kados tikus terus dibuang. Sesuai syariat jenengan. Berarti status dia penuju Allah dan Rasul. Tapi ketika gue urip mau kepengen makan, aku mau mati narung makan, aku mau mati narung penjoma di mobil mewah. Nanti itu ditulis oleh Allah. Saya ini mobilnya nyafaati gue gak, omah. Yus kono yuk syafaat uang sing gue kepingin. Nah itu yang paling bahaya dalam hidup. Nah sehingga niat ini harus kita jaga. Apa niat ini harus kita jaga. Kemudian oleh ulama-ulama itu diekstrimkan. Diekstrimkan begini, rungokno tenan, awas kan. Kenapa orang mukmin yang tren hidupnya hanya 80 tahun? Ya saya ulang lagi, tren orang mukmin hidupnya kan 80-60. Malah zaman akhir rata-rata 60 sampai 70. Kan mati. Kira-kira orang mukmin ini yang mati 70 tahun ini masuk surga selamanya hanya 70 tahun. Selama. Itu kan sawah sih. Ada perdebatan ahli sunnah dan Mu'tazilah yang sampai orang Mu'tazilah tobat itu gara-gara perdebatan ini. Orang Mu'tazilah itu berkeyakinan masuk surga itu karena amalnya orang. Orang ahli sunnah berpendapat karena fadlnya Allah dan karena niat. Lalu orang Mu'tazilah didebat. Kalau ada orang masuk surga karena apa? Karena amalnya dia baik. Lalu Allah tanya, ada orang nggak pernah maksiat, taat terus ditanya sama Allah, "Jom kowe ning swargaku." Ya Allah matur nuwun, lakal hamdu gitu. Tapi 70 tahun enggak tahu. Kok bisa Gusti? Anda kan engkau janji kalau surga itu selamanya lawas. Lah kowe yakin swarga iku mau sesuai amalem, ngamalem ning dunya mau 70 tahun iku ora genep saleh terus. Ya wis swargamu 70 tahun. Sesuai keyakinan nek swarga mergo amalem. Fair. Mau nangis deh. Nah malam itu 70 tahun ya wis wargamu 70 tahun. Sing ra iso entek iku fadlku, nak fadlku rahmatku ganteng. Nah malam entek tak sawu 70 tahun kelar. Nangis. Gemur Gusti krana fadlane jenengan. Gak wis kliwat neraka. Nah, kemudian dianalisis oleh ulama ahli sunnah karena tadi masyhur hubungannya wali-wali ilahi
anta ta'lamu wa illam tadumit ta'atu minni fi'lan jasman faqad damat mahabbatan wa asma. Ini masyhur dungane wali-wali. Ya Allah, engkau tahu bahwa taat saya ini ya tidak selalu konsisten, tapi engkau tahu bahwa komitmen saya meskipun nggak kesampaian ingin selalu taat. Sehingga meskipun amal kita itu hanya 70 tahun, tapi niat kita, andai kan kita hidup selamanya lama, juga kita akan iman terus. Karena niat kita akan iman terus, maka diganjar swarga selawase-lawase. Wong sing tukang kafir, umpama urip selawase amen demenan terus, amen maksiat terus. Ora tau ditegur pengira. Karena niate maksiat itu terus, lala dene mati ning nggon maksiat dan dia pikirannya nanti kesempatan yang akan maksiat terus, maka dia disiksa juga neraka. Nah, makanya ini terus Jawa Kanjeng Nabi, kalau ada orang soleh ikut kena likuifaksi, kena fosfu, atau kena gempa, atau kena longsor, Allah tetap detail niatnya. Yang maksiat dihitung karena adab, yang taat dihitung sebagai syahid. Sama, kita perang sama orang kafir ya kita mati. Yang heroik disebut pahlawan, yang pecundang atau penjajah disebut mati sangit atau mati yang tidak terbunuh. Tapi bentuk matinya kan sama, yaitu jenis munakosah. Allah tetap tahu detail, jadi beda niat. Nah, kenapa Allah menghormati niat? Jawabannya itu gampang. Ini rumah tenan. Ono wong gedeng mbek kowe, terus jarak 3 meter roh kowe terus ngidu, jus-jus. Kowe mangkel to ora? Enggak, kowe wong waras, bayang wong waras, mangkel. Mangkel. Padahal gak masalah, kan gak kena idune wong jaraknya 7 meter. Gak kena kan? Tapi mangkel gak? Karena itu ekspresi sebab itu ketika ono sahabat pamit ape mateni kodok itu Nabi gak larang. Ojo kodok itu coba padha. Tapi Nabi Sayyidah Aisyah senengane mateni cecek, tapi juga kegiatan. Mateni cecek itu ibadah. Sayyidah Aisyah itu diantara kegiatannya kadang-kadang mateni cecek. Tapi juga terus akoni dong, dia itu akan buru cecek. Dan itu menurut saya itu cerminan ekspresi, dan itu punya efek secara psikologi, secara status. Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud itu kan apinya kayak apa luar biasa. Iku kodok, iku moro sungai, terus diubuk banyu disemprotno ning geni yang sudah gak kebayang. Orang lo gunane. Tapi pangeran regani iku, piye-piye prilakune kodok itu nyenengno. Dia punya komitmen untuk ikut bantu memadamkan. Senajan tuh ya mungkin lah cecek teko malah nyebur. Jadi kurang ajar cecek. Sampai saya kira dia akhlak ning dhuwur. Mangkel ta, padahal nyebuline cecek ya ora nambahi api gede. Semprotane kodok ya ora marahi mati. Tapi tetap cara psikologi, cara status sing ngububi keceluk pembenci, paham ya? Sing kodok keceluk pecinta. Nah, itu nunjukno nak niat itu segala-galanya. Niate kodok diapresiasi pangeran mergo pecinta Khalilur Rahman Ibrahim, ngubukine cecek disebut benci. Nah, kita dalam hidup ya seperti itu. Kowe ngaji ngene iki tetep dihitung seneng Allah lan Rasul. Ora penting kowe taat ta ora, wis karuan ora lah semua. Aman barang. Karuan, maksudnya ya taat pas-pasan, matu-matan. Nah, umat Islam sing kumat kan wis gitu terus. Pas taat ya umat Islam, nah pas rata-rata Islam sing lagi umat sarape, umat strese, umat macam-macam ya. Makanya ngaji itu pentingnya kan. Jadi jangan kira semua perilaku itu nunggu akibat, itu enggak. Status sesuatu itu dihitung oleh pengira. Tadi statusnya apa tadi kodok kata sing nggawa banyu sampai mateni geni sing diobongno Namrud ing Ibrahim, status pecinta apa pembenci? Pecinta. Dan itu yang dipakai Allah. Cecek melok mububi dianggap pembenci. Nah, kita juga sama. Ketika kita sholat, kita nulung wong sholat, melok bangun masjid, senajan to mungkin urun semen sasar, tetap statusnya pecinta. Tapi saat kemudian, sholat terus orang marahi suge, tetap statusnya pembenci. Dan orang nanti dibangkitkan Allah sesuai status ini. Jadi gak penting akibatnya apa itu gak penting, tapi apa? Status. Jadi disebut faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Jadi orang yang komitmennya meninggalkan dunia atau meninggalkan apa saja,
Ya tentu maksudnya meninggalkan itu terutama meninggalkan maksiat dan komitmennya menuju Allah dan Rasul, maka dia terhitung sebagai pencari suaka yang Allah dan jadi dia pecinta Allah dan Eleng-eleng waktu mau ilahi anta ta'lamu wa illam tadumit ta'atu minni fi ala jasman faqad damat mahabbata wa asma. Ya Allah, engkau tahu meskipun taat itu tidak selalu real dalam kehidupan saya, tapi selalu real dalam komitmen saya meskipun orang kesam ya kayak wong rabi kan kepinginnya kabeh mawaddah warahmah, nyatane ya pegatan ya tukaran. Ini pengiran sing regani niat senajan to akhirnya pegatan tukaran sholat is sujud is pengiran seneng senajan to sujudnya boleh ngopo lumayan supaya betul ya kayak tadi kodok mau udah ono gunane semprotane. Tapi misalnya Nabi Ibrahim roh kodok itu menstatuskan kodok tadi apa? Mukhib, kecinta. Dan ketika apa tadi cecek ngububi itu kan yo ora ono gunane wis kadung api gede. Tapi statusnya pembentuk. Paham ya? Jadi ini penting kalau ada. Makanya kowe ora usah takok koyo wong liberal. Wong liberal kan cara berpikir kan nyatane sing saleh yo kena. Nyatane masjid yo sering kena tsunami, bro. Wah itu kan ya repot kalau berpikir gitu. Itu namanya tahu ngaji, tidak bisa meskipun sawangannya podo itu beda status, ya tetap beda. Kalau nak cahaya saya mau tahu melarat jalur duit gue bukan saya, statusnya tetap pemberi. Ketika gue nyentai statusnya pembentak. Tidak masalah cukup meskipun duit saya ada cukup untuk solusi kebutuhan anak. Ya. Tapi kan kamu setidaknya tidak masuk ayat aro'aital ladzi yukadibu idin fadhalika ladzi yad'ul yatim pembentahan ayat. Ya sudah lumayan kan ngamal 5.000 10.000 setidaknya Anda terhindar dari status pembentak. Meskipun Anda tidak sampai status mencukupi karena uang 1.000 nggak bisa mencukupi kebutuhan anak apa? Yatim. Tapi kan terhindar dari status pembentahan apa? Ternyata ya tadi melok kan luwe api gara-gara melok-melok ini statusnya pembentak. Lah sing kodok meskipun tidak cukup memberi solusi tapi statusnya pecinta. Itu kemudian dari Nabi soban zaman akhir itu agak ada terus wong sing soleh-soleh lain kadang kena. Sahabat tanya, kenapa kok nggak dipilah-pilah ya Rasulullah? Kok apa ya mbak sing roh detail sumatub asur ala niyatihim. Kemudian mereka ini akan dibangkitkan apa sesuai apa? Niat itu komitmen dalam hidup. Berapa terus nawa itu wudhu agot maksudnya niat itu komitmen dalam hidup. Kau apa ning di urip itu aram itu. Karena kalau pertama nikah, bujuk kalau hari pertama kalau nikah takkan dia bentuk aku juga geman niat kepengen makan. Berarti pangeran itu makan bersejahtera. Pokoknya urip mau niat ngenteni hukumnya pangeran. Semalam harus sujud minggu ini pangeran. Soal kepengen makan di segawane urip lu makan. Ini kayak wong kafir juga pengen mapan, wong Cina pengen mapan, wong PKI juga pengen mapan. Terus gue dicita-cita mapan beda ya wong PKI. Guna ngaji jalalan ngalor itu. Makanya Imam Ghazali nanya, kalau kamu punya cita-cita sing yastariku ma'akal kufar wal fujjar itu gak ono trayene. Wong kafir pengen mapan to. Wong ana kiai kok mendingan. Urip nek ora duwe sumpah. Lonte nek ora duwe sumpah, copet nek ora duwe yo sumpah. Lagi ayo susah perkara duit. Memang istirahat musyarakah. Pemenang apa pidato? Duit itu penting. Copet nanti nyoba negara nak duit itu penting. Lonte nanti menjajakan diri yang negara nak duit itu penting. Ngarang-ngarang kok bangga. Kenapa panjang wong saleh tenan? Sujud itu penting. Sujud yang pangeran itu penting. Tahajud itu penting. Hati apik itu penting. Mau iku ora iso ngomong kafir. Paham? Ngomong sujud wae rasa tahajud, ora iso tahajud. Sujud wae, sujud kan salat zuhur ya sujud, magrib ya. Mbok nang sofa ngomong tahajud itu penting, mergo ini kuat tahajud. Raine kan ketara sing tau tahajud. Sujud ya kontore rasa napa? Tahajud keduren. Kalau dia jarang tahajud mergo. Tapi aman jone niru kula. Dosa. Kalau rata tahajud sama tahajud bukan jarannya agak nanti. Nah, sing mana itu kok tahajud aku tetap kok saham, tetap kok royalti, no? Jadi orang ulama itu Ahmad bin Hanbal ditakoki muridé. Ya Ustadi, saya tahajud, aku menulis cara tahajud. Cara jenengan
Jadi cara apa lucu? Kowe wong alim, tulis wae carane tahajud mbek dongane iki rasa tahajud. Ben tahajud wong ra iso ngaji lucu. Mergo misale wong tahajud kabeh gak dipandu wong alim yo ora iso. Tapi misalnya wis ngarang kitab keselen kok tahajud ku ya ora iso. Wani masyhur. Ahmad bin Hanbal itu Imam Syafi'i itu lucu, hormat. Suatu saat putrinya protes, bapak wali mengon. Imam Ahmad bin Hanbal itu hafal kitab. Apalannya di mot ontong apa? Saking akeh apalan. Iku lho Imam Syafi'i iku jek. Lucu, gak terima putrine. Ndi ngono wedok gak terima. Kok iso bapak hormat cah iki piye? Suatu saat dalam Imam Syafi'i iku nginep nang omahe Ahmad bin. Ambek Imam Syafi'i disediakan Imam Ahmad disediani banyu sak manci. Mergo dhisik ora ono jeding ora ono keran. Iki ora disentuh sama sekali. Dibarengi sak mau kamlaku terus lungguh ning kursi. Bariku turu mek lungguh 5 menit melekne. Gak nyentuh banyu iku. Kalau nanti saya bingung, cara kowe rumah tenan iki penting. Kalau kan sampai saat ini mucal kitab mahali. Cara kowe duwe anak atau di santri, pamit ape sekolah ning Jerman utawa ning Selandia Baru utawa ning gone Belanda. Kowe misalnya dia anak ape kuliah ning kono kowe oleh ta? Jawab sitok, kowe mus oleh ta? Sing ada kemungkinan katut pergaulan mereka. Kowe milih oleh ta? Kowe lanang. Badan apa ya? Sama lho iki. Kok muni boten kabeh. Kowe betul. Angsal. Sekuler. Berarti 3:1. Kowe ge, Pak. Angsal. Nah, pertanyaannya begini, rumono tenan. Ayo ke rumono iki. Belanda itu arduah tikang apa ora arduah? Belanda arduah. Australia arduah. New Zealand arduah. Amerika arduah. Kowe ridho di arduah ana sing sujud ora ana sing sujud. Enggak jawab ora keliru ora apa-apa santri iki anggap bae klirune santri. Kowe ridho di arduah ana sing sujud ora ana sing sujud. Ridho ana sing sujud. Nah anak mbok larang ning kono, bumi ning kono tangisan Cina mergo ora ana sing sujud. Yes. Jadi Ruhin Mustafa Pak Budi salah. Nah, ndelok cara berpikir seperti itu. Tapi nak diwale anak aman imane ning Indonesia ambek berjudi, bertaruh nasib, potensi tergelincir. Milih aman ambek potensi tergelincir ku waras ndi? Aman. Nah, seperti ini jenenge mahal ijtihadil fuqaha. Ini tempat istihadnya para. Sehingga di kitab mahal itu diterangkan kalau ada orang muslim hidup di negara non muslim, asal dia tidak mengalami penyiksaan yang ekstrim, maka wajib di situ dan tidak boleh hijrah. Karena misalnya gini, ada komunitas kampung di Amerika atau di Australia. Di Australia yang jelas ada, sampai sekarang ada kampung Ampel. Itu banyak orang Madura. Saya akan ada yang dari sekarang, diantaranya nemuin saya. Orang Maroko dulu. Jadi kalau sama saya bahasa Arab, bahasa pengantarnya bahasa Arab. Sering sekali ke sarang. Makanya putra Yai sering ke Australia lepasan karena diundang itu. Tapi saya pernah diajak nemuin. Sekarang pertanyaan saya, ada satu petak bumi di Australia misalnya, ada sekitar misalnya 10 kilo persegi. Di situ ada orang kampung Muslim. Di situ tidak ada perlakuan yang menistakan misalnya. Itu menurut kita mahali nggak boleh pindah. Li Allah yastawliyal kufaru tilkal ardo, supaya bumi ini yang sudah dipakai sujud, dipakai kebaikan tidak lagi dikuasai orang kafir. Karena nanti dipakai syirikan lagi dipakai. Nah, pertanyaannya karena tadi boleh nggak meninggalkan ardullah yang dari tempat sujud kemudian ditinggalkan dipakai tidak sujud. Lalu mahalul istihad. Makanya sahabat itu berdebat ketika Nabi sudah wafat, apakah baik tetap di Medina apa keluar? Sebagian sahabat berpikir baik keluar, karena ciri khas Nabi adalah mendakwakan Islam di daerah yang belum tersentuh Islam. Makanya banyak yang ke Cina, banyak yang kemana-mana. Gila yang tersesat di Selat Malaka dan pindah ke Aceh, ke Baros Sumatera. Makanya banyak yang meyakini Islam pertama di Indonesia ya yang di Baros itu muridnya Sayyidina Ali. Paham ya?
Wali Songo itu kan sudah abad modern, sudah abad 14-15. Ya sudah seperti itu. Makanya Cina itu termasuk awal sekali ya, ada apa? Islam itu era sahabat. Karena semua ini pakai sujud. Tapi kita juga manusia takut orang Islam terkontaminasi lalu di daerah-daerah seperti ini. Nah, ulama mesti di fatwa-fatwa seperti ini itu mesti mamang. Nah, mamang ini jenis mahalul istihad. Cawe itu terpelajar, sampai terpelajar itu potensi jadi korban trafficking yang mana? Enggak jawab dulu. Loh. Trafficking penjualan itu apa? Pokoknya roh namanya. Cawe itu misalnya Gunung Kidul, Candi Wael, Bocah Rembang, Candi Wael. Yang terpelajar sama enggak itu potensi jadi korban trafficking yang mana? Yang enggak terpelajar. Ya oke, coba yang no sing anak kiai bayang no ukuran umum, bayang no ukuran sepakat ya, yang tidak. Terus, saiki sing tukang pacaran, tukang main lelaki, iku sing wong lugu apa sing terpelajar? Terpelajar. Ya malah akhirnya kita khilaf, nanti anak itu diapakno ngono. Paham? Lah ngono iku jenenge fikih mahalul istihad. Ya angel gitu. Nah, udah seperti ini nggak mungkin ulama nakhil. Lo kalau nanti debat, kalau kan sering malah pasal masalah. Boleh nggak perempuan jadi polisi? Wah itu semua ulama bilang pertama nggak boleh. Di fasul masalah semuanya bilang nggak boleh. Kecuali saya bilang boleh. Begini dulu. Alasannya, wah itu wilayah lelaki. Nggak iso bayang loh polisi wali tugas terus ditangkap mus rohin. Kira-kira sing aman so. Pertama dijawab nggak boleh gitu. Tapi saya bikin satu pertanyaan gini, oke nggak boleh secara formal oke. Tapi beberapa pengedar narkoba itu menyembunyikan narkoba itu di vagina perempuan. Itu kalau semua polisi itu laki, gimana cara menyelidikinya? Cangkemmu Gus, loh ya orang itu pertanyaan. Ini pertanyaan. Ini kan fikih. Akhirnya kayak gini, ya orang ngono, oleh jaga nih kasus juga disembunyikan di situ, perkara. Nah polisi ini rasoleh, yo bener lagi. Terus kasus lagi sekolah kedokteran juga gitu. Kalau menangis betul ya, Pak. Ada 2 kiai debat. Boleh nggak perempuan sekolah kedokteran? Ini di dunia kiai. Nah, orang nasional kan serata mikir, nasional kan sekolah wae, rasa mikir hukum. Mengawali serata mikir. Hukum kon es tuwek mati lagi para kiai biasa langganan. Pikir akhirat. Wiridan terperagilem nek. Perempuan enggak boleh sekolah kedokteran. Mergo jare ini gini semua. Kowe iso bayangno misalnya anakmu tak bojomu kelahiran mandek. Akhirnya kayak mikir, ya boleh kalau itu tiba jelas boleh dan tidaknya. Tapi masalahnya bikin masif. Apa kita milih fatwa boleh, nanti dimanfaatkan secara mutlak ya repot. Apa tetap milih fatwa tidak? Boleh. Karena ini sama-sama ada sisi plus minus. Dalam konteks narkoba yang disembunyikan di alatnya perempuan, kita milih boleh. Tapi dalam contoh-contoh yang perempuan harus ngadepi nyuruh badan narkoba. Yang sezaman dan benar-benar level, itu hanya Yahya dan Isa. Mulai cilik ya podo pinter, lahir, precet langsung podo pinter, Nabi. Paham ya? Isa bin Maryam, anak wali. Kalau mulai cilik, podo pinternya, podo soleh, bapak. Jadi sekarang, wah itu masyhur. Sama-sama Nabi top, sama-sama disebut Quran ya Yahya khudil kitabah bikuwa. Nabi Yahya juga punya status wa atenaul hukma wa kahla. Si tok mulai ini gendongan si sok ngomong, wah tok podo top yang mulai cilik. Orang ketemu tuang ini kyo, nah ini cerita pentingnya istihad. Nabi Yahya itu senangannya takok ngene mbek Nabi Isa. Saman lihat di kitab Khilyatul Auliya. Tapi ra-aran duwe. Mesti kula ngaji nak menawa sing duwe. Ning bab Kabil Akbar. Nabi Yahya senangannya takok ngene. Aina khiyarun nas. Daerah sing akeh wong elek iki. Dadi takokan padha ora dijawab. Ya dari mana ya? Nabi Yahya takok aina khiyarun nas. Wong-wong sing apik ku ning daerah ndi? Misalnya mau Yogyo takut, khiyar, daerah PK ini undi. Nah, nabi apa? Sesuai model takut. Nah bisa takut sih. Kok kau yang takut enak khiyar?
Gendera Nabi Yahya takok, apa maksud tempi? Ame takok wong elek kuwi. Ini dia elek. Anak Nabi, Nabi ku Nabi. Biman zilatit dokter kok boleh wong waras. Kalau Anda peneliti satu penyakit, boleh daerah wong waras wong penyakit. Oh penyakit. Berarti gimana Nabi Isa? Obat nopo katut. Ya ora usah takon, pokoknya dua istri itu sama-sama hebat. Iku Yahya. Sama aja. Ono sing nyerempet-nyerempet ame dawangnya daerah nakal, tapi yo hati-hati ya rontok. Rata-rata rontok tak selamat. Rontok. Tapi yo nonton yo ono sing tobat, yo ono sing rontok katut, yo semua random. Sama. Lah Nabi Yahya itu, Nabi Isa itu senangnya rontok nyusul rontok merenut, rontok. Papong terus rontok. Urip iku masya Allah, astagfirullah, astagfirullah. Nabi Yahya itu santai happy, ceria. Cara dia kayak aku lah, kayak Mustafa, happy, ceria. Ketemu gejol-gejol kan. Mali aroka abisan ka'annaka taqnatu min rahmatillah. Aku roh kowe men merengut. Kaya wong putus asa karo rahmati Allah. Rahmati Allah jembar merengut. Ora diisi rahmati Allah jembar merengut dia. Jawab Nabi Sabin. Mali aroka amina. Yang satu periode yang gejolkannya sama itu hanya Yahya dan Isa. Dan itu karena Nabi ngendikan al ulama warasatul anbiya. Jadi Nabi ngendikan ora al ulama warasati. Ulama itu pewaris enggak, tapi warasatul anbiya. Sehingga semua gaya Nabi cerita niku. Imam paling alim termasuk sinten? Imam Nawawi. Sinten? Imam Nawawi ngarang kitab niku dimoto-moto ora kuat. Wong majmuk tok 17 jilid. Ngarang fikih jenenge majmuk 17. Dan itu kan orang niku 17 jilid. Niku sing majmuk tok. Delalah mbek Aba iku jenenge Yahya. Cilike iku ndak mbek Aba dijenakno. Coba Nabi Yahya itu nabi yang apa? Nabi yang tidak nikah dan enggak terlintas seneng cawe itu. Wa sayyidau wa hasura wa nabiyyan minas rasul. Ya ono mati Nabi Salim bojone akeh. Nabi Sulaiman iki milih. Milih Abdul Hakilah ya ora apa-apa. Terus iku jadi dua nabi iki lah umat Nabi di Thariqah besar dua. Abdul Hasan Asyadzili ya Said Abdullah Al-Haddad. Itu termasuk orang top dalam mazhab Thariqah. Meskipun enggak sezaman tapi ini termasuk orang kalau ngaji Kiai Mustafa. Kiaimu tahu nangis gak anak pas pulang? Betul nanti. Lereni kan. Nah, Abdul Hasan Asyadzili walian takoknya. Kiaimu sapa? Kalau ngaji ke takokan niku kiaimu tahu guyu karo apa Mbak? Mboten nate amen istighfar men putih. Lereni bro. Wong ora iso syukur. Jadi sing ditok iku. Jadi iya, ya padha-padha masuk akal. Ki milih ndi? Lah kowe iku ora ndek mata, guyu yo gelem nangis yo gelem. Yo makom wis ya sadiri yo. Yo kan dadi ya. Ekstrimnya dia cara syukurnya Allah SWT. Pernah ya ada muridnya itu habis sholat yakin diterima benar? Tidak yakin kan? Takut rukunnya ada yang cacat atau syaratnya ada yang cacat atau pakaiannya pakai pakaian enggak benar. Syuhudil min amali ma'a syuhudit taqsir. Musak kowe diparingi rezeki sholat sing syukur. Pira-pira kowe tau ditetir, tau sujud, tau rukuk, kecangkeman, sempurna barang. Yo sempurna ku sombong, syukur. Dikek pangeran segotok mek tempe syukur ke syukur. Ngeluh pantes ora boten pat. Lah iya wis diparingi sujud mek rukuk yo kowe syukur. Ngeluh barang itu. Kepengen sempurna keangkuhan cara Abdul Hasan Asyadzili. Tapi cara saya Abdul Haddad bar salat kok suwe hal iki koyo ahli swarga diwae. Apa mesti ditompo pleta-plete bener kira-kira. Gimana? Ayo kan milih jadi syukur kamu jadi dari jalan buahmu. Jadi makanya ini kan ada mazhab Abdul Hasan apa Asyadzili. Kita punya kitabnya banyak yang diriwayatkan beliau itu membangkitkan apa optimis terus sikap. Misalnya gini contoh gampang, ilahi ma yaliku bilukmi wa minka maya. Tapi wa minka mayaliku bikaromika. Tapi rahmat engkau selalu bisa mendapatkan saya. Tapi saya akan optimis lagi
karena engkau adalah orang yang banyak rahmatnya. Kullama akhrosani lumi antokoni karomka wa kullama ayasatni awsofi atma'atni min nabuka. Setiap saya ingat keburukan hikam itu putu muridnya siapa? Abdul Hasan. Sehingga orang Indonesia berkah, orang semua modal hikam, orang semua tuh nasoeh. Mulanya beliau adalah Sayyid Abdul Hasan. Tapi jadinya jelas ini cuma tapi ini khazanah. Dan itu mewakili dari namun muridnya bapak, guru-guru saya senang ceria, bapak juga senang ceria ya, milih ceria. Dari bapak ngaji dan gremeng, amen istighfar, amen melas, diarani sangune kurang malah repot. Mendingan guyon tadi saya ngaji ora perasaan, damai oh. Kata beliau lagi, wong ngaji itu wong sumpek kabeh, nah terus mulang terus sumpek, malah double apa? Double sumpek. Ya seperti yakun tidak tustali yakhiruna li atqani sud wa yakhiruna li atqani yabghuna wa yaziduhum khusyuk. Jadi orang baik diciptanya Allah dua kali, ada yang fal yafrahu, ada yang apa? Ya begitu. Jadi mulane kula suwun semoga kula jenengan sing syukur bahwa benar-benar ulama Rasulullah itu ada Yahya dan siapa? Isa. Jadi enggak ada nabi sezaman yang madhabnya selevel kayak levelnya madhabnya Yahya dan siapa? Sing sitok aina khiyarun nas. Sing sitok ora jawab. Aina sirarun. Ku yo ora bantah-bantahan terus debat ngono yo ora ono, ana MC-ne barang yo ora ono. Nabi padha wong insope padha wong saleh, takok ora dijawab ora tersinggung. Aina khiyarun nas. Sing sitok takok aina sirarun. Ora takok orang dijawab malah takok ora ono. Akhirnya takok, cara podo takoke terus maksudnya piye? Enak kumpul wong saleh. Kayak apa luar biasanya khazanah itu. Jadi orang berislam ekstrim koyo-koyo sing lunak iki salah. Bersing Nusantara sing ekstrim. Jangan aja sam KTP, iku sinetron. Wajaan lan gawe sapa ingsun benagum antarane wong akeh bena sabain antarane sabak wa hum ta'i sabak bil Yaman. Wahum bil Yaman yo jelas yo. Wahum bil Yaman. Jadi Wonosobo iku ning Yaman. Ya soalnya sing jelas cerita sabak itu adanya di yakin ya? Wajib yakin. Benahum antarane wong sabak pinggir Mekah. Ya aja tak wetane tak kurone. Roh wae. Dalam ukuran tak berkahi misalnya bin ma'i lan gampang bangine wasajari lan akeh tetumbuhan. Wayau te kura sing diceritakan orang itu ya modern, orang Yaman kalau dagang ke Syam. Syam itu ya Libanon. Ana bainahum wa bainal qura allati barakna fiha. Ingsun gawe kuron ing perkampungan dohirotan kang saling sambung. Mutawasilatan tegese saling sambung minal Yamani saking Yaman ila Syami mari warung. Makanya berkah gitu yang sebagai masjid pinggir jalan karena orang-orang mau sholat itu nyaman. Kemana saja di Jawa itu nyaman sekali karena sholat gampang. Maksudnya dingin gampang dan mungkin gampang. Mungkin ya Jawa, Sumatera, Kalimantan ya. Mungkin sebagian daerah. Mungkin kayak siru via. Siru lumako sira kabeh via ing dalam daerah-daerah iku kabeh layal ya ing pira-pira bengi wa yaman pira-pira dina aminina kang ngoros. Aminina kali pepergian sing keren. Yaiku carane nggo bekal yang banyak ben disawang tonggo keren. Gak kurang ajar tapi manusia. Jadi nak lunga ora nggo bekal kapan yo ngono. Biasanya di ngono tenan wis repot. Lunga nggo mobil mewah sang akeh ben keren. Ngomong kowe di mobil Alphard terus ning hutan gak ono sing delok kan ya ora ono keren. Kowe nganti tuku mobil mewah itu karena yang melihat apa karena kamu juga? Karena yang melihat. Jajal kowe misalnya duwe Alphard atau duwe Lamborghini terus ning gone hutan ora ono sing delok, kowe bangga. Atau ketemu wong kaya aku sing ora kagum donya, gak kuatin. Tetap kenikmatan itu karena wow keren. Mobilnya mulane wong delok niku wae melok nyumbang kere nyumbang wong sombong. Wa fikiratin bait bena asfarina ing dalam antarane pira-pira perjalanan ing sunilah sami maring Sam. Nah, mereka berdoa begini, is'al tegese damel panjenengan ha ing kuron dhahira jenengan damel mafawiza ing pira-pira daerah sing tandus. Ya Allah, desa ini terlalu sempurna. Kalau kita pergi banyak kampung itu kita tidak perlu bekal, gak keren. Sabar, amin biru sobo. Kurang ajare wong napa?
Sabar. Mereka yuk jadi padang pasir dan ape lu mau gue bekas nggawa roti. Tapi nak langsung ke rumah minimal gue tolong onto. Jadi uang fakir tuh lo itu wow. Biruku bil rawakili kelawan numpai biro-biro onto tunggang ngan waham lizati lan gawa bekal wal mai lan gawa banyu. Fakat ora mongko ngangkuwi sapa ngakeh nyombongi sapa niku seneng sing. Contoh paling gampang ya tenge. Wis niki rungokno tenan sampean rasa tersinggung. Zaman saya miskin kan yo biasa ge kopi dhewe. Esok-esok tangi turu ke kopi dhewe yo asik. Ngopi ben nglamun ngayal. Sos ya kan yo. Tapi ketika kita wis dadi wong keren, wong sugih. Nggih kopi njuk gawekno buro, nek ora ngamuk. Nek ora pas rasane ngamuk. Lha wong liya kok kon pas ku piye le blok. Wong karuan wong liya kok kon pas iku liya. Terus campur kowe ngamuk. Wong ngamuk iku ora iso ngrasakno enake kopi. Nah itu kan mau gagah-gagahan tok mergo sing darani kula nganti sakniki nggih kopi dhewe takokno bojo sampe iso nggih kopi bukan karena saya tidak mau nyuruh istri ndak urip gak usah repot sampeyan ngliwati siratal mustaqim ngono ujung-ujungnya kok gagah-gagahan tok kula dikonco ning Jakarta saged nyamoni kula nu 2 juta ketemu teng bandara nyamoni kula 2 juta Gus kula saiki wong sugih kok iso kirim cek golek duit kita akeh kowe aku ning omah duit kowe 1 juta 2 juta tapi ora golek-golek iki aku cek golek. Ya orang ngono ukuran di Jakarta kira ora sugih. Kancaku dhisik ten. Ora di satpam. Ukuran sugih iku di satpam. Ora ada di satpam. Wa di antar teko satpam mlayu bukano pintu. Lho bakal Gus. Kok apa? Peran niku aku bener. Iku kawulane pangeran iku yo. Kawulane pangeran mate Kanjeng Nabi iso imane luwe apik timbang kowe. Astagfirullah, ora usah keliru. Nah kecuali kene niatem ngene, kowe ora butuh satpam, terus wong butuh pekerjaan, ambok gak idok iku isin terus butuh pekerjaan gak apa-apa. Berarti kowe ngekek pekerjaan mergo wong iku isin nantuk duit gratis. Tapi nek kowe gagah-gagahan wong konufir, untuk kan wong konufir. Mungkin Mas anak delokno rugen. Kalau lek dinteni suwi ku ora teko-teko. Bareng dipanani Nabi anak tinggal dolanan ning dalan. Masyhur gitu ya. Mau Nabi ora duka. Mulanya Anas ketika ditanya apa kenangan tarok tuh 5 tarokta wala lisein faal tuh 5 faalta masyhur hadis. Kenangan saya jadi cadal kanjeng Nabi 10 tahun. Nabi gak pernah menegur saya atas semua yang saya lakukan 5 faalta wala lisein tarok tuh 5 tarokta. Nanti Anas juga kuat kapan ditegur Nabi. Jadi aku piye ora tau ditakoki. Ninggal apa ora takoki ya kaya mingka alaihi. Lawahu aqdaru alaika minka alaihi. Lho apa sih? Lawah aqdaru minka alaika. Lawah aqdaru alaika minka alaihi. Allah luwih kuwasa nyiksa kowe tinimbang kowe nyiksa cah iku. Saya ngel-ngel wong asli. Nangis. Terus dia langsung cah itu dicelok. Anta khurun wajillah. Kematan pada pembantu sampai seperti itu. Ikhwanukum khwalukum ja'alakum wa baina aidikum. Kancam situ dadi buruh ya kawulane Allah kabeh. Cuma ditetir dadi buruh, tapi statusnya sama. Nah, semenjak itu mulai sahabat dulu buruh ya udah apik. Makanya kiai-kiai sing alim mek cah dalem ya udah apik-apik kaya anake kaya dulure ya biasa. Bahkan sebagian pondok-pondok sepuh nak ngundang kiai ini doa abah do umi kaya keluarga itu udah biasa saja. Malah kiai nuruhin udah mau ngundang abah pada waktu di bapak kritik. Jadi dulu ngono dadi ya happy. Lorian kadang mek buruh ku nyuwun saya wis niate istitoah, nggo gaya. Kan keren to misalnya ono tamu. Lah mak iso wae imane cah iki sak dhuwure imammu semua. Ngono bareng pidato ngaji, inna akramakum 'indallahi atqakum. Kadang buruh apik timbang majikan lah. Ngomongnya wae inna akramakum 'indallahi atqakum. Bocah ora karu-karuan. Lan kula nek jenengan masuk jenengan jarine santri kula, tak jamin kok jarang ngomong sampean tak jamin. Kalau oleh bapak orang majib no santri teko orang oleh majib. Tuh banter aja. Aku sekarang pangeran gue urung celing makhluk wae. Ojo ngono ya, ojo ngono piye makom mbak aku tuh beda. Bocah. Jadi kesulitan dalam manusia itu sebagian diciptakan kita sendiri. Kalau zaman melarat itu lunga dhewean terus delok gunung kidul, skor kidul aku sowan ambek rokokan terus skor wis. Barang wis sugih gak lunga ngajak pembantu loro ono sing bela rokok terus kowe lunga makan-makan mbek bojomu pembantumu waduh. Lha dhisik ku dhewean temangsang ning gunung ya enak wae.
Lho barang wis sugih kok malah syarat untuk mendapatkan kenikmatan butuh sekian banyak perang. Saiki untuk seneng butuh banyak perangkat sama yang sedikit perangkat cerdas di saja. Cerdas yang sedikit mangan kula jarang urun fatwa kula ngerasa minoritas. Cuma ditekdir ono nganggur ini ngaji alhamdulillah ngono tapi pikiran kok kula minoritas. Tapi ini yang benar. Rasulullah wa sayyidul khalqi wa akramul khalqi biasa ning siru fi khidmati ahli bi siratin sariyah. Nabi kadang sahabat sing biasa maulid mulai tiru sunnah Nabi. Kebayang. Ayo khalqi biasa pidato ki wae. Makoni ngono. Mesti orangnya biasa wae iki cerita maksudnya. Sing tobat yo monggo sing ora buan. Wong wae maulid ya jelas wae apa wa sifuna ala huwa yarqa'u taubahu wa yasiru fi khidmati ahli bi siratin sariyah. Nabi itu pakaiane rusak dijahit ya. Meskipun Nabi kadang nggih ngongkon, tapi kadang sekali. Kalau nganti saiki yo duwe, domnya biasa kalau jahit biasa. Kadang nggih ngongkon badan. Itu biasa. Cuma be anak keluar tok jambang biasa ning laut bedolan. Mun zaman kita melarat ngono ya wis asik. Kita saiki bareng sugih ono pembantu. Siapkan tempat nanti saya ke sana. Oh.